Toe foi mai le tatou polokalame, ia, nai faafiafiaga, ia, aua foi le faanofo malu o le alafai mai lenei taeao, pa le maea pe le tatou live. Malulu atu, ia, ua fiki mai le tatou live stream ina ua togi le maea le faafiafiaga a Tio. Ia. Ia, lea ua toe maua mai le tatou faasalalauga. Malo le alafai mai lenei taeao, pea lea toa maua mai tatou polokalame lenei taeao, po o fea lava le vaega o le atunuu Samoa nei, ia faapea foi atunuu e mamao, ia faatalofa tele atu tatou polokalame Talofa Samoa lenei taeao. Ua afa tonu le itula e 7. Malo le alafai mai, po o fea lava le taimi, po o le a le taimi, po o fea lava o lo o maua mai ai, ia ma faatalofa atu, ia aua lea ua faagasolo le taeao o le Aso Gafua i si o tatou atunuu i nei Samoa. Ia, o nisi foi o mea o le a tutupu i le aso ma lenei foi vaiaso. Ua pei o le aso lea toe foi ai nai fanau i aoga. Leai. E leai. Aoga a le Malo, leai. Leai. Ua toe faapafala. Taofia aoga se i Ia. Toe logo mai se taimi. Ia. Faaiuga o le masina. Ia. Toe feavakai foi mea ia pei o le mea lea sa i ai, fesetai o aoga. Ia, aua o lea na sau le faasilasilaga muamua. Ia, o le vaiaso lenei, ia, o lea foi toe sau le isi faasilasilaga e toe faapafala. Ia, o taeao lea e fai ai le toe usuia ai le fono a le Palemene. Ia, i nisi foi o mataupu e faatalatalanoaina aua foi le manuia lautele o le atunuu mo le agai i luma. Ia, ta oo fata, sorry, ua i vaega ia ta talanoa ai. O le vaiaso na tea nei lea na faailoa mai ai e le o mauga fito e maualuga i nei Upolu. E le o fito? E le o fito. Ua fito lea sa i ai i faamaumauga. Ae lea la ua fai mai o mauga vaivai. Mauga vaivai. E faalogo se mauga muamua faapea na igoa ia Vaivai? Leai. Leai. Mauga vaivai la lea ua fai mai e maualuga atu i lo mauga fito. Suesuega a se tasi o taitaia suesuega ma le aufaigaluega a le Punaoa Faalenatura. Ia. Lea la ua faamaonia ai le maualuga o le mauga vaivai. Ia, ae ou te le iloa, ailoga e tatau ona faamaonia. Ah! Ia, aua o le mea muamua ou te fesiligia o le igoa o le mauga. E le i i ai lava se mauga faapea i aso ia. Ah! Ia. Po o fea foi na aumai ai lona igoa ma vaega uma faapena. Ah! Ma o lea ua uma ona faaigoa mauga ia i ai ia tatou. Ah! Ia. Toe sau la ma mauga vaivai. Ia, tele le fesiligia po o fea e tu ai. Leai, o la ua maua le tulaga. O ua maua le tulaga. Oh. Na o i ai. O le igoa lea ou te mafua ai na ou fesiligia. Oh. O Vaivai. Vaivai. Po o Mauga Vaivai. Ia, o nai vaega faapena. Atonu foi nei te i ua sese ai se tali o fesili aua o lea foi ua o e fesootai ma fesili o aoga. E te i sau se fesili, o ai le mauga maualuga o Samoa? Ia, ae o la e alu atu Fito ae sau e sese. Ae iloa mauga vaivai. Ia, e le i mautinoa. E le i aloaia. Ia, O la e mauga o Fito i le taimi lenei. Po o la e mauga Fito pea i le taimi lenei. Tumau pea tatou i le laasaga lua, ia, mo le tatou Koviti o lo o i ai, laasaga lua, o le lanu moli, lanu orange. Ia. Taeao, ia, ma mea mautinoa e maua mai se isi laasaga mo tatou, po o le a tulaga i ai. Faagasolo atu ai foi, ia tautuana lau talifofoga, tausi lelei le va, pe a agai i nofoaga faitele pe te agai i se faamoemoe, ia faapea foi le mea o le vailaau e tafi ai ao, vaega faapena. Tautuana lou saogalemu, e le gata i Samoa nei, ae faapea foi tatou paaga maimoa mai atunuu e mamao. Saogalemu pe a agai i luga o le aualatele, e le gata i lea o lou fale, a faapea o lea ua e tapena e usu, ia vaai ia palaka o le toaster ma le palaka o le auli ma le palaka o le tipoti. Mea uma ia na tapena ai lau malu taeao o le taeao, ia e toe siaki lelei ae te le i agai ese ma le fale. E te i ua tupu se faalavelave. A le mautinoa o la i luga o le aualatele, ou te lagona e tatau lava ona e toe foi e vaai. Tatau lava ona toe alu i le fale e vaai. A le na vili le telefoni, faatafa i tua, vili le telefoni, ala le tagata la i le fale, toe siaki, mautinoa, faaauau loa. Ae afai lava e leai se isi o i le fale, ia e toe foi lava e toe vaai. Manaia lou agai e toe vaai, sefe ai lau meatotino. Nai vaega na. O lo o lipotia mai le lolo vaia o tatou i Brisbane ma se vaega o Sydney. Faaiuga o le vaiaso, ia, tautuana le saogalemu pe a faapea o aafia oe i lologa, ia, ona o le mamafa o timuga. Tautuana nai vaega ia, ia, mo le saogalemu o si o tatou atunuu. Vaai ifo foi ia lou tuaoi po o la e aafia ae fesoasoani ane i ai. Ia. Ia, po o nisi i latou manaomia le fesoasoani, ia fesoasoani ane. Ae fai foi lava e le o saogalemu, ae vaai atu lava e te le saogalemu ai, ia, tatalo mo latou. Ne i te i ua e gaugau e te, e te, e te agai atu, ia ae aafia ai. Ia. Ia, ua ta talanoa i aafiaga, e i ai si tama o le Manu Samoa lea ua, lea na aafia i le vaiaso na tea nei. Ii. Taalo i Peretania, ia, malolo le latou au, ia, fai le latou taelega, ia, ae aafia ai. Ia, si uso lea o Keli Meafua. Ia, Keli Meafua. Ia, faamaise le agaga o le Atua, aiga faanoanoa, ia, ona o le faalavelave. A o le uiga lea o le taulogologo o le tatou polokalame, tautuana saogalemu. A e iloa e le saogalemu, o le mea mautinoa e le saogalemu. Ioe. A o nai vaega ia, ia, mo le silafia e le tatou atunuu. Ni mea faapea e, ia, o se faamanatu foi mo tatou. Taua ia o tulaga faapea e tutupu, e aoaoina ai foi o tatou mafaufau i le lumanai. Ae silafia se mea e ono aafia ai lou, lou tagata, manaia lou faasee ese. Faasee ese, ia aua e tatau lava ona e toe mafaufau foi lele agai i le lumanai. O oe, o lou aiga, ia aemaise foi le tauleleia o nai ou matua ia ma le atunuu. Ia, ae se faamanatu, faamanatu taua mo tatou, ia tatou taumafai e puipui tatou mai faalavelave e ono tutupu faafuasei, ia e aafia ai le soifua ma le ola. O moe mamea le mafuta mai le tatou polokalame, e faamanatu mai o le mauga silisili e maualuga ai a Samoa. Manaia sao lelei faamanatu a Moe. A o Upolu, Upolu lea ma te talanoa ai, o le mauga fito lea e tele ana maualuga i Upolu. Ia na ua i ai le mauga lena o Vaivai. Ia iloa pe te i ua lagona mai e se isi o le au suesue ia na o kope mai ai se feau. Ia, atonu e aumai sina faamatalaga e faailoa mai ai le maualuga o le mauga lena. Ae manaia foi le faamanatu mai e le mamalu o le atunuu. Faamanatu mai foi e Aunese Fata o le iloa pe i ai se mauga malosi. Mauga malosi. Aua lea ua maua le mauga vaivai, ae fai mai le pe i ai se mauga malosi. Tailo la i ai pe maua se mauga malosi. Aua pau lava lou au iloa i ai i le mea lea sa i ai o le mauga maualuga lea sa i ai i Upolu o le mauga la i o i tua i si o matou nuu i Falevao. Mauga foi lea e tu mai tua atu o, aua e maualuga foi le mauga lena. Ae le iloa lava la i ai po o fea le sao. Ae le iloa pe ua tutupu mauga ina ua oso. Le iloa pe ua tutupu mauga ina ua oso le Koviti. Ioe. Ae le iloa, ia manaia foi. A faapea lea ua tutupu mauga, ia o lona uiga o lea e faapaleni lava e le alii siosiomaga. O lona uiga lea e pisa tatou i le aafia o le gataifale, a o la e tupu uta. A o la e tupu uta i mauga. Ioe. Ia, o se manaia foi lea aua o se faamanatu foi mo fanau aoga. Ne i te i ua oso ai se fesili i le suega o le faaiuga o le tausaga, ia a o la ua manino ma malamalama le tulaga o le mauga pito sili ona maualuga i totonu o Upolu. Aua o mauga silisili lava ia o le mauga maualuga lena i totonu o Samoa. A o nai vaega na mo le mo le faasoa ai. Manatu o taeao le iloa pe te i ua faatauto ai tatou sui faipule foi ia. Ia Toatolu. Faamaonia e le sui tina e toatolu. Faamaonia e le Faamasinoga, ia o lea foi ua aumai le le avei po o le aveai mai le Ao o le Malo e faamaonia ai le sui faipule o Nora Toomata. E le iloa pe te i ua oso se tatou faatautoga taeao ona i mea na o lo o tupu i le tatou siosiomaga ma le lotoifale i nei i si o tatou atunuu. Ia, ua tele ai foi tala o lenei mea o le 10%. O lona uiga la ua ova ma le 10% le tulaga ua i ai tatou. Tatou onosaia, ia a o le agaiga lena o lo o i ai ia le a foi, ia le tulaga o lo o i ai mo le tatou siosiomaga mo lenei vaitau. Vaai lou saogalemu, taulogologo lava lena i le tatou polokalame o lou saogalemu. Vaai lou saogalemu lautele, vaai o lea e louloua le tau, e le o louloua le tau, e timuga, a? Timuga. Timuga. E timu le tau, ia ma te lagona e vaai le faamalu e tuu i totonu o le taavale, po o se au faatimu, po o se vaega faapena. Vaai lau seevae ne i te i ua e see i le fale faigaluega. Ae vaai le seevae fetaui mo lou savali, ia ne i te i ua e maseesee e aafia e see, ia ona le manaia foi lea o le amataga o lenei vaiaso. Ia, ave pasi, ave loli, ave van, taavale e ave ai uta, ia se i tautuana ane le saogalemu i lenei aso. Timuga lenei aso, ia tautuana le uta, nonoa mau le uta, ia le gata foi i mea, femalagaaiga i luga o le vaa, agai i motu tele i Salafai, pe sau foi, ia tautuana nei vaega ia mo le saogalemu o le tatou atunuu. Faatalofa atu i nai a tatou paaga, ia aemaise foi i latou o lo o galulue i galuega faavaitaimi, ia i Niu Sila ma Ausetalia. Le mafai lava ona faagaloina outou i tatalo a le tatou atunuu, ia ae tautuana lou saogalemu, a ua amatalia foi feau ma galuega o lenei foi vaiaso, ia tautuana ina ia sao ma uli ia le faagasologa o feau ma galuega o le a feagai ai. Aloalo ese mai tulaga e ono aafia ai le soifua ma le ola. Ia maea lava le galuega, ia agai mai i le fale. Afai e le o maua le malosi, manaia lou alu e vaai le fomai, ina ia aumai ni talavai e toe faafoi ai le malosi, ia faaauau ai pea lea o feau ma galuega ia o lo o faapea ona feagai ai. A o lo o alolofa atu ia si o tatou atunuu ma outou uma. O le saogalemu le mea lena o le le malosi. Ioe. Saogalemu mo oe, le malosi loa, ia lona uiga e tatau ona fai le faiga ina ia toe faafoi mai le malolo. Vaai le fomai, ia po o le a le talavai e fetaui mo le gasegase. Ia. Ia, o lena foi o le malolo lava, e lava le malolo. Lava le malologa. Lava le malologa. Ia, aua foi galuega o lo o feagai ai. aua le alu e faigaluega e le o malosi, ia ua maaleale lava le pau ai o le fale faigaluega maua ai nisi tulaga o lenei vaitau. Le isi vaega o le tali lelei le sua. Ioe. Fai lelei se taligasua, ia, taumafa paleni, pei o le tatou polokalame foi lele e alu atu i le Aso Lua ma le Aso Tofi, faamalositino le ola. Faamalositino le ola. Ia, o lou silasila i mea taumafa, mea tausami ai, kama foi lele o le kama lanumeamata ma le kama lanusamasama. Kama na e a foi, e tofusia uma ai lava tagata, pe lapoa, pe puta, pe tino laitiiti. O kama na, kama meamata, ia o le mea faisua, fualaau faisua. A o le kama foi lele tanu samasama, ia o le kama foi lele taumafa mata. O le esi lea ai pe a pula. Kama na e manaia e faafoi ai le malosi. Ia a o isi loa la taumafa, ia tama la na e fuafua loa la i lou siosiomaga na i ai. E fua i lou tino na i ai. E fua la e oe. Uiga la le kama na o le kapisi, o le tamato, e fai ai le supo. O le kama na lea e alu Alu faasoloatoa. Kama meamata ma le tama samasama. Alu faasoloatoa. Ae oo loa la i le isi vaega foi lele lea e i ai le i'a, o le fasipovi, tama la na e fua la e oe, e fua la e oe. Aua ne i tele. Fua e oe i le tulaga lea e i ai lou tino. E oo foi la i le talo ma le fai ma le, ia kama foi na e fua foi e oe. Fuafua e oe le paleni o kama na, ia o le lanumeamata ia ma le lanusamasama, e leai se tapulaa o le kama na, alu le atoa. Ia, o le isi vaega lena mo le taumafa paleni, fesoasoani i lou tino malosi, feau ma galuega. Ia, o le tatou faamalositino le ola, taeao le tatou faamalositino le ola. O le meaai paleni, tausami paleni, o lou tino paleni, o lou tino momosi, ia, ma le soifua umi. Tatou faamalositino le ola, ia ae tautuana, alofa atu i tatou auvaega ia galulue faavaitaimi. E le gata foi i lea taua mo tatou i nei, fai lelei tausiga, Ioe. Taumafa le vai, vaega uma faapena, ia, ina ia lava le malosi aua feau ma galuega. Pe te agai i uta, e manaia sina mea faafana mai anapo. Ia, talitali ai foi aua e mamafa le galuega i uta. Ia, galuega uma i uta e mamafa. Mamafa. Ia, aua ou te iloa o le isi vaega na usu. Aua o lea e kulikuli le timu e. Ioe, i le taeao po lava. Faauma le lafo. E lelei la tagata o la e usu atu alu atu o la e fai le galuega. A o le tagata foi lea na usu e alu atu e fafai le maumauga, sau le tai na usu po, ia e le o se mea lelei lena mea. Tautuana, manaia. A faapea lea na e usu e fai mai se tautalo e aumai le maketi. Ia lelei lava lou usu sao i lou maumaga. Alu sao lava i lou maumaga. Alu sao lava i lou maumaga. Aua le afe foi i le maumaga o le isi. Ia a faapea lea na usu i uta e faaopo le lafo, ia, aua le toe alu atu loa i uta toe nofonofo i le faleoo. Alu atu loa faaopo loa. Loa faaopo loa. E ta ifo le 8 po o le 9, ua uma. Ioe. Ia, sau loa lea malolo. Ia, a le o lena foi, ia fai loa le tala a le isi aualii foi lele. Taeao lava le tala. Leaga le, leaga o le Aso Sa lea na tua i ai. Ioe. Ia, ae o nai vaega na mo le tatou saunoaga mautele. O le faatalofa mo tina ma tama ma matua, aua ne i galo ia meaaoga a nai fanau ia e fai. Aua o lea e le o ae aoga, ia ae faauma ia le meaaoga a nai fanau na e i ai, na na avatu ina ia oo foi i le aso e tuu ai totonu, ia la ua uma. Aua ne i galo matua, ne i te i foi ua pisi tatou i nisi feau o le aso, ia ae galo ai le meaaoga a tamaiti, ia o lo o tauave. O le isi mea, sole, ke iloa le isi mea faatoa ou iloa e feoloolo foi sole le mea o le, e sao lava le mea foi lele lea na e saunoa i le isi aso. Mo le mea o le print, print ina fai mai e leai se printer, ae lea ua tau iloaina nei, e le o le i ai se printer, o le tele o mea print. Tele o mea print. Kua tele lava. Matuai tele lava o mea pre i le faaiuga o le vaiaso na tea nei ma talanoa ai ma se isi, sole. Ia manatua la a faapea e 5 mataupu, ae toeitiiti maua le 20 o pepa e print i le mataupu e tasi. Matua tele lava. Tele lava. Tele le tupe e alu ai. Tele le tupe e alu ai. E le itiiti, Ae na ou faapea ita a faapea aua o lea ua i ai le tatou mea ia, mulo ia e faaaoga mai, a. Faapea lea ua i ai tama na, aua na ona scan lava ma tuu i luga ae manaia foi le fai o le faiga foi lele, ta ai lava i luga le mea aoga a le tamaitiiti ma toe avatu ai, a. Ma le tau print tusi, ia toe sau foi lea toe scan toe ave, a. Ae ana fai foi le faiga lena a le tatou mulo e fai e mafai lava ona aumai le mea ta atu ai e le tamaitiiti i luga le mea aoga ma toe faafoi atu, manaia tele foi sefe le print, a. Ia O se faatupu manatu. Ia, faatupu manatu ia, aua e pei lava o le tele lava o ta mea ia fai le talofa e faatupu manatu lava i le isi vaega. A o nai vaega na o le faatalofa mo tama ma tina, ia tautuana ane le mea aoga a nai tamaiti. Ia, i lenei vaitau, aua le tuua le aulaiti o i fafo i tafafa o le tino. Ia, ne i te i ua mai, manatua foi o lea e i ai sasa a tatou i le vavao, aua soona feoai solo. Ia, o lo o pepesi lava le Koviti, e ui lava ua tau vava foi tala, ia, a o le faamai lava ia, ia, o lo o i ai pea tatou i lenei vaitau. Faapea ua faailoga lou aso soifua i le aso, ia, faafetai i le alofa o le Atua ua aulia mai le aso soifua. Le aso, ia, viia le Atua i Lana tausiga, ia, malo lava mo le soifua manuia, le gata i le malosi faafouina faapea foi le soifua, le ola tului, ia, o lo o faaauau pea taleni ma agavaa, ia, faatalenia ai. Ia, faafetai ma viia le alofa o le Atua. Faamanuiaga i le tatou polokalame Talofa Samoa mo lou aso soifua, ia saga faatele e le Atua ni aso faapenei, faatele lou malosi, foai pea le ola lelei, ia aua feau ma galuega ua tautua ai, le gata i le aiga, o le ekalesia, o le nuu, ia faapea foi le Malo. Manuia tele tou aso soifua. Ia. E faapea foi ona avatu le fautuaga ia mo i latou uma lava o lo o faapea ona fai galuega, latou o lo o i ai galuega o lo o feagai ai i le aso, galuega o fale, tulaga faapena, ia, a faapea e timuga le aso, ia, manaia le nofonofo i totonu o le fale, Sao lelei. Fai ni galuega i totonu o le fale, ia, ae taatia fafo aua e i ai lava le taimi e lagi lelei ai, ia, ona maua foi lea o le avanoa e fai ai le galuega i fafo. Ia, tapenaga foi a i latou o lo o faapea ona agai atu i le sami mo le faagataina o le gataifale, ia, se i tautuana le saogalemu. Aua ne i a iloa lava e le saogalemu le agai i tai, ia, faamalolo foi foi i lenei aso, a, pei lava foi o le agai i uka, a, malolo lelei, ia se i lelei le tau, ia ona faatino lea o galuega e pei ona masani ai. O le faatalofa mo le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia, faatalofa i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma oulua faletua. E faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo le ala i lenei taeao fou. Faatalofa i le Teutupe ma le faletua faapea foi le Failautusi Aoao ma lou faletua. Ia malo le alafai mai i lenei taeao. Faatalofa i le tatou Talofa Samoa. Faatalofa foi i le laulau a tama o le Ekalesia, Afioga i le Taitaifono ma le faletua, faapea foi le Failautusi ma le faletua, ia ma le loaloa sui o le Laulau-a-Fono, tama o le Ekalesia ma faletua. Faatalofa atu, tatou Talofa Samoa. Faatalofa i le nofo a Komiti, malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi i le loaloa o le aufaigaluega, le Ofisa Tutotonu, Faauluuluga o Matagaluega ma le aufaigaluega atoa. Ia malo le ala, tapena lenei vaiaso, tatou feau ma galuega faaauau. Vaai le talifofoga e le i agai mai. Tatou feau ma galuega o lenei aso. Ia, faatalofa foi i le mafutaga tina, ia, ma le latou foi pitolaau o lo o faapea ona feagai ai. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu i lenei foi taeao fou. Ia, o le auaunaga masani a le Ekalesia, faatalofa atu i le atinae, ia, i uta o Malua faapea foi i Tufulele, ia, o lo o faagasolo pea le latou auaunaga masani, e ao lava ona silafia e le tatou atunuu aemaise o le Ekalesia, ia, o nisi o mea e manaomia, ia afe ane i ai, fesili mo le susuga i le Alii Pule, ia, mo se fesoasoani mo oe. O le auaunaga a le tatou fale mataaga i Leulumoega, o mea taulima, galulue mai ai le tamaitai pule a le Alofi ma le vaega o le aoga Tusiata. Ia, o a ni vaega o manaomia, mea tau lima vane, mea tau lima tusi, auauna mai ai le tatou aoga Tusiata. Afe ane i ai, i ina i Leulumoega, le Kolisi i Leulumoega, ia maua ai se faamatalaga mo oe. Ia, o le Aoga Tusi Paia, ia faatalofa atu i lau susuga i le alii pule ma le faletua, ia aemaise foi o le aiga faiaoga ma faletua, ia aemaise le nofo a vasega Kolisi Faafaifeau Malua. Ia a o le tulaga o lo o i ai le Aoga Tusi Paia, ia o lo o faagasolo pea i le taimi nei i tulaga e pei ona i ai i le taimi nei, a o lo o faapea lava ia ona logologo puialii le mamalu o le tatou atunuu, ia pe a i ai nisi tulaga e ono tulai mai. O le tatou auaunaga i inei i le tatou Ofisa Autu i Tamaligi, o lo o i ai le tatou fogafale ono, le Ofisa o le Fogafale Ono, Ofisa o Ioane Viliamu, ia o lo o i ai avanoa, o lo o i ai mo lau atinae, faatau faalautele, ia po o le atinae fou foi. Ia, maua le avanoa i le tatou fogafale ono agai mai. Pe valaau mai foi i le numera 24414, fesiligia le susuga ia Galuvao, ia po o le susuga i le faifeau ia Tuala. Ia Tuala, ia mo nisi faamatalaga. E sefe lelei lau meatotino i totonu o le kapata. Kapaka. E i ai foi le faleaiga i le tatou, ia mo lau tausaamiga o le taeao, le aoauli, ia ma le taimi la e agai ai i le fale. Latalata i autafa o le fale falaoa vevela. Ioe. Ia faapea foi le fale kofe, vaega eseese, ia lata i Matautu, Ofisa o le Malo, ia lata foi i Matafele, Ioe. Ofisa o le Malo, fesoasoani foi i nisi vaega o lau atinae na e tau amata. Ia ma le tipoti koko la lena e le take away, e take in. Tipoti koko na e alu atu e sue oe i totonu o le ofisa, ia faanofo malu ai foi le soifeau ma galuega, tatou fogafale ono, ia o tatou fale logo tusi. Auaunaga a le susuga i le faifeau ia Aukuso Lee ma le aufaigaluega ma lau matafiafia, tele oloa i le tatou faletusi, afe ane, afe mai, ia, silasila i ai i tatou oloa o lo o i ai, ia ona fai ai lea o lau filifiliga. Ae afe mai, ia, mo le tatou faletusi, ia faapea le tatou fogafale ono. Auaunaga a le tatou televise, ia o le auaunaga masani, TV a lou aiga, ia o a lava ni faasilasilaga, ia o a foi ni aso taua o lo o fia faasalalauina aua le silafia e lo tatou atunuu, ia lelei lou vili mai, numera o le telefoni 28131, ia fesili mo le susuga i le alii pule, ia o le a faapea ona maua ai se faamalamalamaina, ia o tulaga uma o lo o i ai le auaunaga, ia a le televise a lou aiga. Fata o le e i ai le faamanuiaga o le aso soifua lea faatoa sau I. Ia e le maua i le tatou taimi. O le faamanuiaga o le aso soifua o le susuga i le faafeagaiga ia Komisi Samuelu. Ia. Manuia tele lou aso soifua lau susuga i le faafeagaiga. Ia, alofa tele mo oe faamanuiaga ia mai le susuga ia Aunese Karin. Ia, lau susuga i le faafeagaiga, alofa mai le susuga ia Aunese, ia mo le atoaga o lou aso soifua, oi mo le aulia o lou aso soifua i le aso. Ia, a o faamanuiaga masani a le Talofa Samoa, ia, alofa le Atua e faatele pea le soifua manuia ma le ola maloloina, ia, aua le ola valaauina i lana galuega. Ia, maua pea le malosi, o le malosi i le tino, ia, o le faatuatua, ia faapea le faautauta, ia, aua galuega o lo o i ai. Manuia lou aso soifua lau susuga i le faafeagaiga, manuia foi feau ma galuega o lenei vaiaso. Faamanuia mai foi susuga ia Aunese, feau e si o tatou atunuu, ia le gata foi lea, ia a o le galuega a le Ofisa Tutotonu o le EFKS. Faafetai Aunese mo faamanuiaga, ia alofa atu manuia foi galuega o le a feagai ai ma oe i lenei aso. Faatalofa mai foi ia Very Perry Kerry, o lo o faatalofa mai i le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, i lenei foi lenei taeao, ia, ma faamanuia mai foi. Ia, faapea foi ona faatalofa atu, ia, manuia foi ia feau ma galuega o le a faapea ona feagai ai. Ua toe 2 minute ta le itula e 8. Ia, manatu o le iuga lea o tatou Talofa Samoa i le amataga o lenei vaiaso. Faafetai tele mafuta mai i le tatou polokalame. Fea lava maua mai le tatou faasalalauga, ia, malo lava le alafai mai. Faamalulu atu foi pe a faapea ua motu le tatou stream, ona o nai faafitauli i le tatou initaneti i le tatou fita autu. Ia, ae malo le ala i lenei taeao, atonu manuia le ala mai, ia manuia foi le faaauau o feau ma galuega. Ai se tatalo i lenei aso, toomaga i le talo, ia feagai ai foi feau ma galuega. Manatua le tatalo i latou o faanoanoa, manatua le tatalo i latou o lo o faataotolia, gasegase eseese. Ia faapea foi i latou o manaomia le fesoasoani. Ia aua le fai mea ita ne i agasala. Ia ae alofa tele le polokalame Talofa mo oe, au feau ma galuega o lenei aso, aua le nofo aitalafu, ia manuia feau ma galuega o le a feagai ai. Ia, o le taualuga lena o le tatou Talofa Samoa, ia, mo lenei foi taeao, momoli le agaga faafetai, ia, i lo outou taliaina pea o ma tagata i maota ma laoa, ia, o le a foi sa matou pati ua sala, se gagana foi ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, malu ave i fale i lou finagalo, ia, e matua atu lava i ina, ia, e magalo ai foi so matou vaivai. Tatou toe feiloai i le itula e 6 i le taeao a taeao, ia, ae mo le taimi nei, ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai lo tatou atunuu. Tofa soifua.